Hello everyone, mo espere zot tou serye, zot tou korek, zot tou anplas. Serye. Mo pe fer sa ti video la pou dir zot enn gran mersi. Enn gran mersi ki zot kontan bann video, zot kontan tou bann zafer, tou serye, tou dan lord. E mo ena enn ti zafer pou dir zot, ti zafer pou demann zot plito. E sot depi la, ale, ou pa konn koze, les mwa mo koze. Wi, kouma zot kone, Mama Lokal inn nomine dan Influencers Award 2021. Ki zot bizin fer aster? Li sinp, les mo dir zot, ok? Zot rant lor mo paz TikTok, ladan ena enn link. Ok, ena enn link. Ma, les mo koze, ma. Ki? Ma. Mo kapav koze? Non, mo kapav kontign koze, to pe interonp mwa la. Mo anvi koze. Ale, vini enn fwa. Vini enn fwa. Mo pa kone ki pou dir aster. Bye bye. Non, li bon la. To fini perdi mo 15 segonn, li bon la. Wi, kouma mo ti dir, savedir, zot rant lor link. Zot rant lor link Influencers Award, ki pou lor mo paz la, li TikTok la. Kouma zot fini rantre, zot tap lor Cast Your Vote. Cast Your Vote. Kouma fini fer sa, zot rantre, zot rod mo nom, zot tape. Zot al ankor enn tigit anba pou regagn mo nom lor enn lot kazie ki pou ekrir Best Influencer. Ladan, si zot, silvouple, mo nom, korek sa. Mo pe gete. Si to pa vote, mo pe gete. Mo fini kone, hein? Mo fini kone si to pa vote. Mo fini kone. Salut zot tou. E exkiz mo madam, li inpe koumsa mem, li. Me pa bliye vote. Silvouple, vote zot tou. Zot tou ki la, la. Pa bliye. Enn ti like si, enn ti share, korek? Avoy zot kamarad, zot kapav tag zot kamarad osi. Bye bye. Apre, pa bliye dir twa ma, pa zis li ki nomine dan Influencers Award, hein? Ena mwa osi mo nom ladan, silteple. Zot pe film li. To kapav dir mwa, zot pe film li. To koup sa bout la, hein? To koupe, to koup sa bout devan la. Salut zot tou. Pa bliye vote. E bye bye. Lot kote, dir mwa, avan to film li, mo ti enn bourik devan la.